kuidas sündis piparkoogimaja ? üks päkapikkude vanasõnadest kõlab nii . kui sul mõni asi ebaõnnestub , siis ära ometigi nina norgu lase . iial ei või teada , milleks see hea on . päkapikk Endel oli siiani end tundnud õnneseenena , sest tema kätes läksid kõik tööd ja tegemised alati korda . Endlist sai jõulumaa ehitusmeister , kelle peale võis iga ilmaga kindel olla . kui talv juhtus olema eriti külm , siis meisterdas päkapikk Endel päkapikukontorile sellised topeltaknad , millest ükski tuuleiil ega külmakraad läbi ei pääsenud ning mehikesed võisid rahumeeli särgiväel soojas toas oma töödega tegeleda . Endlil polnud midagi ka muude jõulutegemiste vastu . näiteks ootas ta huviga piparkoogikonkurssi , kus kõik päkapikud pidid oma oskusi näitama . oi , sellele võistlusele toodi alati väga põnevaid asju , piparkoogi põrsaid , põtru , koeri ja kasse , uhketest piparkoogi tähekestest ja südametest rääkimata . Endlil oli sahvris mitu kilo piparkoogi tainast , milles ta kavatses voolida elusuuruses jõuluvana kuju . varahommikul ärgates mõtles Päkapikk kõigepealt trepil hommikuvõimlemist teha ja pärast kerget einet piparkookidega tegelema hakata , kuid oh imet , ehitaja Endlil ei õnnestunud oma maja ust lahti lükata . päkapikk vajutas teleripuldi nupule aga pilti ekraanile ei ilmunud . elektrit ei olnud . päkapikk haaras telefonitoru , et jõuluvanale helistada , kuid ka telefon ei töötanud . Endel pingutas oma mälu , et meenutada , kuidas vana aja päkapikud sellises olukorras toime tulid . kas vanaisa ei öelnud , et jõuluvana aitas iga kord hädalised õnnetusest välja ? Õnneks oli majas küünlaid ja küttepuid päkapikk tegi tulepliidi alla ning asus küünlavalguses piparkoogitainast rullima . korraga tuli Endlile hea mõte . maja . teen hoopis piparkoogimajakese . seal saavad jalgu puhata nii jõuluvana , päkapikud kui ka pisemad lapsed . hurraa ! Endel lõi näost särama ning muudkui aga tegutses voolis taignast nii seinad , katuse kui ka korstna . liimis munavalgest ja suhkrust tehtud liimiga kõik majaosad kokku ning kaunistas oma pruuni hoone roosa ja rohelise vaabaga . võib-olla peaksin tegema maja ette ka mõned suhkrust lumehanged . mõtiskles Endel , kui kuulis äkki õuest aina valjemaks muutuvat mootorimürinat . jõuluvana hüüatas päkapikk rõõmuga . see ta oligi ning õige pea olid jõulumaa teed ning tänavad lumest vabad . kõik päkapikud kogunesid kontorisse , et näidata oma piparkookidest võistlustöid . oli seal nii notsusid kui ka kutsusid , nii kanu kui isegi jõuluvanu . kuid kõige silmapaistvamaks osutus ehitaja Endli kätetöö kaunis piparkoogimaja . sellest ajast alates on nii päkapikud kui ka inimesed hakanud Endli eeskujul ilusaid piparkoogimaju valmistama . kas pole tore , et Endel ei lasknud lumetormi ajal nina norgu ? näe , milleks see lume vangistusse jäämine hea oli .